E una piccola presentazione. Ogni anno si presenta ai nostri occhi l'ormai tradizionale festa della Madonna. Quest'anno, chiedo scusa, però se non fate silenzio, adesso sì che dovete fare silenzio perché hanno molto bisogno di tranquillità, perché altrimenti perdono quella che è l'atmosfera. Quindi chiedo collaborazione in questo senso qui, anche perché altrimenti né voi né loro riescono a dare il senso di quello che è il messaggio. E quest'anno in modo particolare ricorre l'undicesima edizione di questa festa, che è una festa di gioia, allegria, ma vuole essere soprattutto una festa di comunione fraterna. Essendo Brusciano una comunità sana e di forti valori, e questi la Chiesa li guida, non li vuole indebolire né perderli. Angelo Iannelli ha cercato di prendere come riferimento in questa rappresentazione teatrale Napoli con le sue problematiche. Infatti sarà evidenziato il problema della disoccupazione, l'arte dell'arrangiarsi del popolo napoletano. Poiché Napoli è sole, è gioia, è mare, è il cuore dell'allegria mondiale. Siamo fieri di essere napoletani e siamo anche orgogliosi di questo. Un grazie va anche a Michele Di Maio, che ha affiancato e collaborato con Angelo Iannelli in questa rappresentazione. Vi chiedo per ancora una volta la cortesia di fare silenzio e con questo vi auguro buon divertimento. Signore e signori, la compagnia di Santa Maria delle Grazie in L'Emigrante. Aspetta, aspetta, non capito. Arriva, arriva a posto. Arriva a posto. Io sono sempre pronto. Io sì. Amore, amore mio, la nostra felicità è durata troppo poco. Buonasera. Ehi, buonasera Nicolì, buonasera. Tu vengono poco sopra il principio. Faccio qualcosa per voi. Ma che può fare Nicolì, che può fare? Ero solo un poco distratto. E me ne sono accorto, va tutto bene? Va tutto bene, va tutto bene. Non vai da Massolino. Ma è da messo. Ah, già capito, Lucia. Già, Lucia. Non vai da. Secondo voi, mi posso mai pensare a Lucia? Hai ragione Nicolì, hai ragione. Ma che ci posso fare? Si trasa là dentro, ogni cosa mi parla e allora mi assetto qua fuori, per non trasire, per non pensare. Non guarda, ma ora così era finito un manicomio. Era finito un manicomio, eh? In questo libro lì ci stanno ancora le cose. Me l'ha regalata essa un anno fa. Facciamo una cosa, non guarda. Ma mettiamo una bella cantuccella a Picciostella e ci la sentiamo insieme. E facciamo così, eh? Sentiamoci questa bella canzone. Ma ricordi te quando sto vicino mare, quando l'onna piano piano va salire e poi scompare e poi torna a te passare, io mi ricordo te. Lucia, Lucia, a 15 anni mi riusciste sì. Bello, bello, bello Nicolì, bello. Però non vai da, secondo me vai visto una poca fatica, ma così non ha pensato sempre. E a dove si trova la fatica, Nicolì? Che a Napoli non ci sta niente da fare, a dove si trova questo lavoro? Ecco si fa questa fatica. 'O ssapite, 'on Gaetà, oggi chi parla? Oggi partono Vittorio e Gennarino. Niente di meno, e allora se ne va. E allora se ne vanno io, 'on Gaetà, uè, sempe 'o fatto d' 'o lavoro. Quanno in America a cercà fortuna. Niente di meno. Ah, e l'eva saputo, l'eva saputo ca chillo partono, sì, l'eva saputo. Niculì, ca vene a finì ca nu poco, rimaniamo solo tutte e due dint' a sto vico. 'O vedo, 'on Gaetà, 'o vedo. Ca rimaniamo tutte e due, e pigliamo che pissano una Oh! e via. E ciao, amici, come va? Ciao, Buonasera. Allora, si parte, si parte. Tra poche ore, non credo. Il tempo di salutare gli amici e ce ne andiamo. Ma che sia la nave vostra, se non mi sbaglio? È la nave vostra, ma perché non vuole sbagliare? No, la nostra parte tra 3 ore. Proprio così, oggi c'era un imbarco supplementare. Purtroppo c'era troppa gente che partiva e la nave che partiva era già carica di emigranti. Oh, ma come posso coppare la nave? Hai capito un po'? Mamma mia. Dai, dai! Ciao. Tutto a posto, Pure fermare. Raffaele, e che ci fai qua con questa valigia e sta ragazza? Com'è che ci faccio? Visto che a Napoli c'è la mania dell'immatricolazione, allora mi sono detto tra me e me, Ne, Raffaè, ma tu che ci fai? Perché non partorisci pure tu con la tua fidanzata? E visto che a Napoli non c'è sta fatica, eccomi qua, pronto a partorire con la mia fidanzata! Immatricolazione, partorire, ma che è un furgone in giro? E ha da partorire un furgoncino. Oh Gesù, e che ho detto? Raffaele, ma scusami una cosa, tu sei l'unico che a mese che non ci azzecca, tu con la lavoro tenivo, ma perché te ne vai? Che poi tra parentesi non si è mai capito che lavoro fai. A proposito, Raffaele, ma che, fa, che lavoro fa? Buono, mi faticava assai! Questo l'abbiamo capito, ma che genere di lavoro facevi? Io aiutavo a mamma e quando è morto non è venuta la fatica! No, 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 Raffaele, ma piano piano, aspetta un momento, forse ti hai perduto un passaggio, che ci azzecca mamma con nonna. Io aiutavo a mamma, mamma aiutava a papà e papà aiutava nonna. Ah, il ciclo è finito? Sì, io nonno tu che facevi? Faceva niente! Ah, dunque voglio partire? Sì, Don Gaetano, ce ne ha. Veniate, veniate e facetemi sentire una cosa. Con quale coraggio lasciate questi bellezze al paese vostro? Come facete? Me l'avete spiegare soltanto. Queste sono cose che non si possono scordare. Queste sono cose. Dimmi, Vittorio, dimmi. Vittorio, non mi devi dire una cosa a me. Ma la patria per te? La patria non rappresenta niente. Come la patria non rappresenta niente? Per me la patria rappresenta mia madre. Bello, bello, bello. Raffaele, e per te la patria che rappresenta, Raffaele? Per me la patria rappresenta... Ah, mamma Vittorio! Chi se scemo proprio, è meglio che se ne va, lui. Don Gaetano, noi lasciamo Napoli per necessità, però ce la portiamo sempre in cuore. Ehi, sono d'accordo, ma quando andate là avete già qualche posto dove andare? Trovate qualcuno che vi ospita, che vi trova un lavoro, mica partite così. No, no, quello ci hanno assicurato che il lavoro lo troviamo subito, perché Pasquale, un figlio di donna male, ci ha organizzato una tournée in tutta New York. Voi lo sapete che noi sappiamo cantare. Io lo so, però io ho sentito anche un'altra cosa. Pasquale, figlio di donna male, doveva tornare qua. Scusate. Sì, ma dopo il torto subito dalla moglie, Pasquale qua non viene più, vuol di chi? Pasquale è un buon giovane e quando non sei mai aiutato, che non buono cornuto. Voglio, non date retta a queste cose, quando ci stanno i figli, se perdono tutte cose, che forse vi danno veramente. Ah. Ma noi non possiamo giudicare. Io so che Pasquale lavora tanto, proprio per non far mancare nulla ai figli. Allora, hai visto? Allora. Voglio che sia la vostra, e sono io che io. Ma partiamo, ma partiamo. Chi è? Uè, donna Mali! Donna Mali! Che cosa, mi credo proprio che non ce la faceva a tempo! No, ma che è successo? Piano piano, piano piano, non va Volete consegnare sto pacco a Pasqualino mio? 'A lettera! V'arraccumanno 'a lettera! Ci mancherebbe altro, no? Raffaele, piglia 'e pacche nonna Maria. Aggio capito buono, aggia piglià 'e pacche 'e nonna Maria. Piglia 'e pacche nonna Maria. Piglia 'e pacche 'e nonna Maria. Che capito? Oh! Ma che stai facendo? Aggio piglià E piglia 'e pacche, 'e pacche, piglia 'e pacche, piglia! 'e pacche! 'E pacche! 'E pacche, scemo! Parlare voce. Nonna Maria, occorre altro? Sì, Pasqualì, quando 'o viri c'è accussì che i figli vanno abbracciare mamma e 'o padre e che stanno spruti 'o pre. Io ce l'ho già scritto, ma isso niente. Su, nonna Maria, non v'avvilite, venite che convinciamo a tornare. Bene amici, noi vi salutiamo, ci andiamo e vi rimaniamo questa bella canzone, eh! Arrivano domani e dint' all'occhio terra assai lontano non portano bandiera ma solo una speranza dentro cuore ma quando vedo tutta questa gente mi pare a me tant'anni fa. Passa io solo in Napoli chiagnendo e a Napoli cercai la verità. Tu che sei stato l'ora da me emigrante Me l'hai imparato tu sta verità. Solo tanto insieme a giudicare sta gente Che niente c'è rimasto per suonare Tu che sei stato l'ora da me emigrante Per tutto il mondo. Voce canta solamente perché ancora cerca libertà. Una vara che ci storie perché sta gente America sta qua s'abbracciano i creature e mentre la terra mucchio si avvicina e poi che giudicata facilmente cercando in cuore la verità perché guardami non facile niente questa è una storia tanto tempo fa. Tu che sei stato l'ora da me emigrante Me l'hai imparato tu questa verità. Solo tanto insieme a giudicare sta gente Che niente c'è rimasto per suonare Tu che sei stato l'ora da me emigrante Con tutto una voce sta città Ma sta voce canta solamente Perché ancora cerca libertà. La voce per suonare Se tu papà. Grazie. Grazie. Che pace e che tranquillità. Non c'è niente di meglio la sera che leggere un po' il giornale. Io ne approfitto, mentre mia moglie fa il bucato, io vedo un poco il giornale che cosa dice. Ah, un uomo esaurito ammazza la moglie. Oh Gesù. Per un piccolo esaurimento si accira la moglie. Ma questi ragazzi di oggi, questi uomini di oggi, alle donne.